мына жердің иісін ай. Мұрнымды жарып бара жатыр, елдос. Қайда алып келе жатырсың мені? Болды, міне келдік. Қаз орамалды шешеміз. Хоп, тосын сый. Мынау не? Жылқы. Марқұм әкем жылқышы болған. Ал атқа мінуді ауылдағы нағашым үйреткен. Қарашы қандай сұлу. Сонда не, бар болған осақ па? Не, басқа бірнесе болу керек пе? Елдос, сен мені мына жерге мазақ қылу үшін алып келдің бе не? Е, өзің емес пе, тосын сый сұраған. Иә, мен тосын сый қаладым. Ал мынау түкті менің күткенім емес. Бұл түкті тосын сый да емес. Бұл жылқы ғой. Камила, мен саған атқа мінуді үйретейін дегем. Камила. Камила.